Бераш хьадахар Европехь чӀогӀа распространённый хӀума ду иза. И хьадахара, масала, муха хуьлуш ду иза, и беран оьшуш долу хӀума кхоччуш далар цу денене ца хилча, и бахьана ду цунна, и бер хьадаккхар. ТӀаккха цхьа оцу беран тоьхнийра, или, масала, цу беран дов динийра аьлла, оцу хӀуманна тӀехь бер хьадоккхуш дац. Къаьсттина кху Австрехь долу хьал иштта ду. Социальный хуьлу, я финансовый хуьлу, и бер обеспечивать дан оцу денани ницкъ кхочуш бацахь, тӀаккха Ӏедало хьа а доккхий, и бераш лелош йолу меттиге дӀадуьгуш ду и бер. И сразу бер хьадоккхуша цхьа случай ю, единственный Австрехь, когда и бер тӀехула доху тӀехула ша чохь а дитина, дай-наний цхьана дӀадаханахь, и бер доьлхуш, масала, хезна лулахоша телефон тоьхна, полиция кхайкхаш, иштта оццу хӀуманна тӀехь, тӀаккха сразу дӀадуьгу цара бер. А в других случаях цхьа оцу тоьхна гича, кхин хӀума ца до цара, дӀадигча а бер юха, цхьа оцу тоьхнийра, масала, дӀадигахь, хьало и бер, но и дӀа ма дигнахь, наха къаьстина нийса оповестить ца дича, эр ду-кх вай, тӀаккха уже паника йоккху, уже дай-наний агрессивно ду олий, хьа ца луш тӀаккха дуьхьал бовлуш. И хӀун ду, масала, бер 11 синехк йолуш школе дахана иза, тӀаккха и учительс ган а гина, югентамте телефон туху цара. Синехк хӀума гича, оцу беро шен дай-нанас тоьхна алахьа, на время дӀадуьгур ду цара и бер. Но опять же, и иштта меттехь хуьлу тӀаккха, и бер дӀадигча, и да тӀаьхьа вахча, дуккха нисделла хӀуманаш ду уьш кхузахь, дойнаш дохуш, паникаш йохуш, цу нахехь лата гӀерташ, вообще гена долий иза, вукхара тӀаккха хӀара нехан нах долуш, вайх лата гӀерташ волу берашна кху къаьхьа де дезаш хир ду олий, и бер кхин хьа ца луш, сацадеш, оцу хӀуманна тӀехь бахьана и хуьлу дукха ерг. Цундела, масала, бер дӀадаьккхина иштта хӀума далахьа, сразу адвокат лаьцна, цхьа адекватно иштта ходича, бер хьадаккха дукха шанс ю, хӀунда аьлча дукхачу хьолехьа иштта меттехь юха хьалуш ду и бераш. Нохчийн бераш вообще по статистике самый кӀезиг процент ю хьадаьхна долу бераш. Дукхачу хьолехьа и нохчий Австри бахкалли дуьйна дахьа, шайн хьал дуьйна дахьа, шайн хьадохуша, шайн система ю церан, иза именно нохчашна ориентированный яц иза. Дукха шай бу кхеран иштта хьабаьхна, туркой болчеран, кхин болчеран а бу иза. Я нохчи ву, хьо нохчи бер хьадоккху вай, важа бер хьадоккху вай аьлла, ца доккху вай аьлла къастийна дац иза. И ас бохуш долу, ас аьлла долу и причинаш гича, массаьрга цхьаьна доккхуш ду цара, шай валахь, кхинаг валахь, доккхучуьнгара. Бер дӀадаьккхинчул тӀаьхьа цхьа митингаш йохуш, арабуьйлуш, паникаш яра, цунах гӀуллакх ца хуьлу, цунах цхьа политический хӀума дац, и дуй цунах гӀуллакх хила. Цундела эцу меттехь и бер дӀадаьккхина хӀума долуша, цуьнан лаьцна волу дика адвокат хилча, цу адвокато нийса болх бича, и дӀадаьккхинчу хенахь дас-нанас адекватно шаьш дӀа а гайтча, и ду и бахьана бер хьадалар. Кхуза Европехь кхеран шайн закон ду, масала, кху Австрехь долу хьал дийцича, кхеран и берийн праваш чӀогӀа ларъеш ю кхара, цундела я вай Ӏадатехь, я бусалба динехь дика, нийса дац иза берана, цхьа жима берана еттар, цунна уккхал синехкаш йохуш иза кегдар, иза акхара магош дац. Цундела ма хуьлу оцунна ларлуш, берига хаза дӀаолуш, цу беран хьехар деш, иштта йиш ю цунна воспитание, цу беран лийча и беран тӀехь цхьа издеваться дар санна лору иза, акхара тӀаккха бусалба динехь иштта хуьлуш ду иза.